Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan taufik dan hidayahnya, sehingga kita masih diberikannya umur, diberikannya kesehatan, ditolongnya kawa kita masih hadir di majelis taklim kita ini. Pelajaran kita terutama tentang sejarah perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan tujuan mudah-mudahan menambah kecintaan kita kepada beliau, lalu diharapkan menambah semangat pulang bagi kita juga untuk mengikuti jejak langkah beliau. Di antara pelajaran yang sudah kita pelajari, itu kita banyak mendapat kesimpulan. Di antara kesimpulannya adalah hidup ini adalah untuk berjuang. Jadi perjuangan hidup ini adalah penuh dengan perjuangan. Hidup ini penuh dengan ujian, penuh dengan kesakitan, supaya kayaknya kita mendapatkan nyaman di akhirat. Jadi kata kawa, namun kita hendak di akhirat nyaman, di dunia nyaman juga kata kawa, mesti bersakit-sakit dahulu supaya kayaknya nyaman. Jadi seakan-akan kita ini dihadapkan kepada dua pilihan. Ayo hendak beramai-ramai, benyaman-nyaman berdahulu, tapi kayaknya sisanya sakit aja lagi. Nah, atau ayo kita bersakit-sakit dahulu satu mat, hingga itu sisanya tinggal nyamannya aja lagi. Nah, dua pilihan itu orang nang bakal, makanya mesti memilih pilihan nang yaitu biar aja sakit dahulu satu mat, asal kayaknya nyaman seterusnya. Nah, ini sudah dirasakan oleh sahabat-sahabat Nabi. Ternyata tapinya manusia ini banyak nang kada tahan sakit, tadi banyak nang kada tahan. Imbas sudah sampai ujiannya lagi belum, kadang-kadang rasa hebat aja, rasa tahan aja. Nah, cuma mbak diuji kayaknya kada berataan tahan. Nah, disinilah nang supaya kita menguatkan hati kita, atau supaya kita termasuk nang tahan. Ujar tabiin lah, beberapa orang tabiin nih bepandir jakanya nih kita sambat bertamu Rasulullah. Yang ada bertamu kan tabiin nih bisa bertamu lahir sesudah wafat Rasulullah. Jaka kita nih, kami nih sambat bertamu Rasulullah. Rasulullah itu kada kami bariakan sidin berjejak di tanah. Artinya menunjukkan kecintaan kami dan kerelaan berkorban. Nabi hendak aman aja kami usung, kami umbah, kami hambin, kami gindung, pada kami bariakan, itu tanda kesayangan kami. Jadi ujar Hudzaifah Al-Yamani radhiyallahu anhu, sahabat Rasulullah, ikam kada bertamuan lagi lawan Rasulullah, ikam kada mengalami lagi keadaan bersama Rasulullah. Lagi wayahin itu kena hebat aja bang, cita-cita amun sudah merasakan di dalam kesakitan. Itu hanya ketahuan, itu ternyata sedikit benar lagi nang bujur-bujur bertahan, mampu membela Rasulullah. Banyak nang buka pada nang tahan. Kan kayak itu sekalinya tuh beratnya tadi dah. Amun jaka kita nang bain jakanya aku lawan Rasulullah, aku empat tupang harta nyawa. Ih lagi belum berhadapan. Nah, lalu sebagai contoh tadi kisah Sayyidina Hudzaifah tadi, yaitu misalnya di dalam perang Ahzab atau perang Khandaq, itu 3.000 orang nang pertama-tama tulak, tinggal 300 saja lagi nang bertahan bersama Rasulullah. Nah, jadi artinya apa? 10% aja, 90% bukahan imbas sudah sasakitannya. Bahkan ujar Sayyidina Hudzaifah di malam terakhir, malam ke-45, malam itu dinginnya luar biasa, angin bertiup kencang, lalu kadap pulang, kadada lampu, kadada api, napa apa. Lalu Rasulullah bekiawan, ujar Rasulullah, siapa nanang hakun menyubarang parit maliati keadaan Ahzab.
dan membawa kabar kepada aku. Kaina inya menjadi kawanku di dalam surga. Dalam keadaan dingin tadana. Menyubarang, lihatnya kayak apa keadaan orang di situ. Itu bebulik pulang padahal kan lawan Nabi. Beri laporan, dijamin oleh Nabi karena masuk surga, betatai lawan Nabi rumahnya di surga. Ujar Sayyidina Hudzaifah, "Saikum kada datang banyak hutnya." Sunyi barataan. Ini nang sisa 300 na, sisa 300 nang 1200 kada nang 2700 kada tahu kita lagi kada ada lagi orangnya. Ini tinggal nang pilihan 300 yaitu sunyi barataan. Takutan barataan kayak apa seorang nang dalam keadaan lapar, dalam keadaan kedinginan. Lalu disuruh menyubarang tengah malam pulang kadep menyubarang ke tempat musuh, di situ 10.000 musuh. Itu gambaran ketakutan ternyata. Sampai diulang oleh Nabi 3 kali. Siapa aja Nabi nang hakun berjalan datangi situ dilihat keadaan, laporakan kayak apa keadaan jalan atau kadada. Sampai akhirnya batis Nabi tasipak tajejak tahantok batis seseorang, lalu ditakuni Nabi siapa ini, lalu ulun Hudzaifah. Nah ujar Nabi ada terdapat manusia, ayo Hudzaifah ikam nang tulak. Ujar Hudzaifah mendengar nangka itu kada ada lagi yang alasan, kata kawal lagi basunya tadi maksudnya anak bakal kalah aja, ada lain dan ada nang lain, aku biar bakal kalah aja. Anak dia apa nggak surga cuma kain aja jalan lain aja banyak aja lagi ke surga nang malam ini berataan anak bakalah kata. Ujar Hudzaifah, pada waktu itu aku tuh pengerna baragap tubuh kayak itu kadinginan karena di awakku itu cuma ada malilit sedikit pakaian itu kakamban bini nang pusat lebih pada lutut sedikit, mulai pusat lebih pada lutut. Di awak ada baju apa itu miskinnya waktu itu dalam keadaan dingin luar biasa. Menggigil tukang berduduk itu tadi nang batis tahantok lawan Rasulullah cuma karena sudah Rasulullah menyuruh bangunlah aku. Lalu berjalan batis menyubarang bercabur ke dalam parit tadi, berjalan naik pulang ke Subalah, lalu terus berjalan bakadap aja dah. Sampai akhirnya aku melihat ada seseorang nang melikit api, menyalakan api unggun. Padahal waktu itu tadi ribut, pajahan banyak api-api nih kecuali sabuting nang genol tadi tuh, dan aku melihat orangnya dari jauh. Ternyata ujar Sayyidina Hudzaifah di Subalah situ anginnya jauh lebih kencang beberapa kali lipat, dinginnya pun lebih dingin beberapa kali lipat daripada nang di Subalah. Jadi cuma tahalat tarit aja. Di sini sudah dingin, sudah bertiup angin, cuma di Subalah lebih ribut di Subalah. Dinginnya luar biasa. Cuma nang ditolong Allah Ta'ala kadada lagi Sayyidina Hudzaifah merasa akan dingin. Lalu dengan tanang aja tadi tahan, diberi kekuatan karena ini memang diutus oleh Rasulullah. Lalu ujar Sayyidina Hudzaifah ku paraki lalakian menggenal awak tadi nang menyalakan api itu deh. Sekalinya dari jauh sudah pinandu. Ini kepalanya sama sekali yaitu Abu Sufyan Ibnul Harb menyalakan api unggun. Lalu bakuriak mengyawi seluruh ahzab, wahai ahzab kumpulan ke sini. Maka orang sambil dikadap tadi berjalanlah menuju api tadi. Ujar Hudzaifah, aku sebenarnya pamulaan datang di situ nang taparak lawan Abu Sufyan. Aku sudah memegang tombak. Jakanya aku lemparkan tombak kota, langsung kawa membunuh Abu Sufyan. Tetapi aku ingat pesan Rasulullah, jangan memperbuat apa-apa kecuali sekadar cari beritahu kayak apa, cari tahu keadaan musuh, kemudian bebulik kabarkan lawan aku, jangan memperbuat apapun. Jakanya kada kaganangan itu tadi, aku bunuh sudah Abu Sufyan. Tapi kada disuruh Nabi. Itu juga apa ngarannya? Sahabat itu memperhatikan benar perintah-perintah Rasulullah atau kada wani melanggar. Ujar Abu Sufyan banyak sudah tak kumpulan nih dudukan termasuk Sayyidina Hudzaifah tadi duduk di tengah-tengah orang musuh aja berarti seorang takapet di sesala musuh. Ujar Abu Sufyan, ada nah hendakku sampaikan. Dengarkan berataan. Tetapi sebelum aku berpandir, tolong periksa dulu di kiri kanan kalau ada musuh.
Cuma cangang ujar Hudzaifah, aku ke kanan kadepi nandu, ke kiri kadepi nandu, bakadep. Jadi lalu aku wawani karena ikam siapa? Langsung betakon ke kanan, aku si Anu. Besok mau putoleh pulang ke kiri, ikam siapa? Aku si Anu. Sudah ya, untung berdua kada teman aku ini, aku ikam siap. Jadi selamatlah aku. Jadi mengira berarti bukan kakawanan aja. Jadi dikira tak. Jakanya ditakuni orang tapaksa bepada ketahuan orang pada musuh. Dan ini nang ditakutakan oleh Abu Sufyan supaya jangan sampai napa hendak disampaikan diketahui oleh Nabi. Lalu ujar Abu Sufyan, kita merasakan ini anginnya luar biasa ribut kayak ini. Kemah-kemah kita tacabutan sudah, apa ngarannya panci-panci tabalikan, dinginnya luar biasa. Dan kita tahu Bani Quraidah walaupun itu benar aja, isu benar aja sudah berkhianat lawan kita. Jadi aku berpendapat sebaiknya kita bulikan aja. Langsung belum tuntung lagi pidatonya Abu Sufyan, langsung berdirian berataan, ayo kita bulikan. Kada dihiraninya lagi Abu Sufyan karena sekalinya napa barataan sudah liwar handaknya bulik. Cuma kada wani bepandir aja lagi bebaya. Ada Abu Sufyan tahu ucap aku berpendapat lebih baik bulikan, itu dianggap sudah sebagai keputusan. Ayo bulikan langsung berdiri, langsung masing-masing menyiapkan tunggangan dan pakakas hendak diangkut. Nah itulah nang buliklah tadi Sayyidina Hudzaifah. Bebulik di salah-salah orang tadi lalu menyubarang ulang. Babaya sampai ke Subarang, ujar Sayyidina Hudzaifah, langsung aku merasa akan tulang dingin luar biasa. Tadi kada tahu dingin padahal luar biasa dinginnya dicoba lain. Babulik pulang tuntung tugas, anyar merasa pulang kadinginan. Manggigil nang luar biasa manggigilnya. Lalu aku lihat di mana kemah Rasulullah didatangi Rasulullah, ternyata Rasulullah lagi sambahyang. Lalu duduklah di higa Rasulullah, duduk sambil manggigil tadi seorang kada baju rakamban bener aja, ampun bini dibabatakan gesan menutup aurat. Lalu Nabi sambahyang, aku duduk di higa Nabi, dan Nabi tahu merasa bahwa ada aku di higa. Lalu salimut Nabi dibuka sidin, lalu disalimutakan lawan aku. Nabi terus sambahyang. Hanyarlah ujar sidin, ujar Sayyidina Hudzaifah, aku merasakan mulai hangat. Antarus Nabi sampai tuntung sambahyang. Jadi aku Nabi sambahyang salimut lawan aku, atau aku berada di dalam salimut Nabi sambahyang. Animba sudah tuntung, hanyar Nabi betakon, kayak apa kabar ujar Nabi. Dipadahkan bulikan wahai Rasulullah, sudah Abu Sufyan sudah memutuskan untuk bulikan dan berataan sudah bersiap-siap hendak bulik. Alhamdulillah ujar Nabi. Aku betuntung memadahkan itu, ujar Sayyidina Hudzaifah, langsung taguring. Rasa hangat tadi uyuh juga pulang nah. Lalu langsung taguring, kada tahu apa-apa lagi kecuali subuh dibangunkan oleh Rasulullah. Sayyidina Hudzaifah itu termasuk remaja nang masih anom benar lagi zaman itu, masih kakanak-kanak tabujudannya. Hudzaifah ibnul Yaman. Abahnya sendiri itu nang terbunuh di perang Uhud. Nang terbunuh oleh sesama orang Islam nang waktu kacau-kacaunya. Digarak ujar Sayyidina Hudzaifah pas subuh Nabi langsung mengarak nang pangguringan sedang bangun. Sekalinya aku bangun bersalimut lawan salimutnya Rasulullah. Mbak sudah tuntung sambil yang subuh dipariksa, ternyata kosong sudah di Subarang, kada ada lagi orang, habis sudah bulikan tenang 10.000 tadi bubar sudah. Maka kesimpulanlah alhamdulillah ini selesai sudah peperangan tanpa ada peperangan resmi kayak itu hanya pengapungan aja selama 45 hari lalu selesai, walaupun ada beberapa korban. Korban nang meninggal karena panah, karena tombak, nang walaupun bahapal aja dari Subalah tuh ketika serangan-serangan itu ada 5 orang daripada orang Islam. Adapun daripada orang kafir itu ada 3 orang. Dan ada 1 orang nang karena panah, juga ada 2 orang nang dibunuh oleh Sayyidina Ali, yang lelah Amr ibn Wud, lawan Saikong nang dibunuh oleh siapa itu Zubair ibn Awam yang lelah. Dan ada Saikong nang luka daripada orang Islam, cuma kada meninggal, yaitu ngarannya Sa'ad ibnu Mu'adz. Sa'ad ibnu Mu'adz itu nang karena panah juga. Tetapi kada meninggal dan dirawat itu di parak masjid Nabi, dirawat di parak masjid Nabi. Ada bibinian nang merawatnya.
Jadi banyak di antara sahabat-sahabat perempuan sahabiah ngarannya itu nang jadi perawat. Itu nang merawat anu itu Rufaidah ngarannya nang merawat siapa tadi? Sa'ad ibnu Mu'adz. Nah lalu bersiap-siaplah pada hari itu untuk bulikan ke Madinah ulang, lalu ya menyempurnakan pakakas dan sebagainya. Sampai tengah hari lah kurang lebih siap sudah bulikan tulakan ke Madinah sembahyang zuhur. Nah, lalu Nabi kita mandi di rumah. Di waktu Nabi mandi, tiba-tiba datang seorang sahabat, termasuk sahabat yang paling bagus rupa. Nah, sahabat Nabi yang paling bagus rupa itu ngarannya Dihyah Al-Kalbi. Lalu mengatok rumah Nabi dibukai oleh bini Rasulullah, bini Nabi. Lalu bertakon, "Aina Rasulullah?" Di mana Rasulullah? Ujar bini Nabi, lagi mandi. Iya wakan. Nya lagi mandi, kiawakan. Lalu bini Nabi ini paham nih mesti ada perkara penting. Amun Nabi lagi mandi, aturannya mahadang mun sahabat ada ini amun bapaksaan minta kiawakannya berarti penting. Lalu didatangilah Nabi daripada itu nanti ya. Imam maksa anak bertamu pian dan ini juga belum pada akan mandinya kada masih, jadinya hendak bertamu. Langsunglah Nabi mandi ambil salimut didatangi oleh Nabi. Ada apa wahai dia jar Nabi? Sudah dipaculkan aja pedang dilepaskan sudah? Iya aku mandi jar Nabi. Para malaikat kada bapacul lagi pedang masih aja masih ujar dia. Malaikat kada danang maandaknya pedang tatap aja lagi dan mereka sedang bersiap-siap untuk menuju Bani Quraidah. Pian disuruh oleh Allah untuk menyiapkan pasukan segera berangkat menuju perkampungan Bani Quraidah. Tahulah Nabi bahwa ini bukan Dihyah Al-Kalbi tetapi malaikat Jibril. Nah, jadi itu rancak benar karena malaikat Jibril itu menemui Rasulullah bila nyoba ikong itu menyerupai sahabat Dihyah itu nang kebanyakannya atau rancaknya walaupun bisa berubah-ubah dengan rupa nang lain. Nah lalu Nabi kita langsung aja memanggil sahabat nang ada di antaranya waktu itu ada Sayyidina Ali. Langsung dijurungi Nabi bendera supaya berangkat bawa pasukan barataan dan siapapun nang kawat tulakan barataan, baik nang umpat perang Khandaq atau nang kada umpat, kita serang perintah Allah, serang Bani Quraidah. Bani Quraidah itu adalah Yahudi nang berkhianat di dalam peperangan Khandaq tadi. Nang asalnya ada perjanjian lawan orang Islam sama-sama menjaga kota Madinah, tetapi malah akhirnya merusak perjanjian. Nah, karena provokator nang bangaran Uyai bin Akhtab, nang mandiri kapalanya Ka'ab ibnu As'ad ngaran kapalanya. Nah, sekarang pasukan Ahzabnya bulik sudah. Mereka ada 700 kurang lebih 700 tentara Bani Quraidah ini nang berkhianat kepada Nabi dan Allah nang memerintah supaya dihukum orang-orang nang berkhianat. Kada boleh lagi kita sakahandak orang Yahudi. Jadi ini nang terakhir daripada Yahudi kan. Yahudi ini ada 3 macam. Ada Bani Qainuqa karena itu pemulaan benar sudah dikeluarkan diusir dari kota Madinah. Nah nang ketika membunuh orang Islam ada saikong nang mengganggu bibinian orang Islam nang menukar emas di pasarnya itu Bani Qainuqa. Kemudian nang kedua Bani Nadir. Bani Nadir ini adalah nang hendak membunuh Nabi waktu Nabi hilang, Allah minta tabusan hendak digugurinya batu. Nah lalu nang terakhir Bani Quraidah. Nah, Bani Quraidah jadi kesimpulannya 3 perkampungan Yahudi di Madinah, ketiga-tiganya asalnya diadakan perjanjian damai lawan Nabi tetapi ternyata ketiga-tiganya melanggar. Itu satu pelajaran aja lawan kita kayak itulah sifat Yahudi. Nah, dan kita mesti tahu pulang kayak apa kelakuan Rasulullah terhadap Yahudi ini. Nah, Yahudi ini ternyata kata kawat dilamahi, dikarasi makalahan. Dan bila dikarasi pulang sebutin pulang pelajarnya bilanya dikarasinya kalah.
Bila ini kita bakalah, inya karas taros. Nah, jadi Pak Habib ini tinggal masalahnya kita menunggu kekuatan aja lagi. Jadi umat Islam wah ini nya lemah lagi, makanya kada mau kawan menang lawan Yahudi. Jadi kenapa maka lemah? Banyak benar permasalahan penyebabnya. Salah satunya karena kita sendiri kada melaksanakan agama kita. Itu yang utamanya. Kalau kita sudah melaksanakan bujur-bujur kita kuat, Yahudi itu pasti kalah lawan orang Islam. Lalu dikiaulah oleh Nabi tadi pulang kumpulakan. Jadi ini berangkat. Nah, di sini ada satu pelajaran adalah nang penting, nang terkenal, yaitu kata-kata Nabi waktu itu sudah parak asar. Waktu itu parak sudah asar. Lalu bahkan ada nang hendak kita basar dulu nyarkulakan. Lalu ada kata-kata Nabi, la yusalliyanna ahadukum illa fi diyari Bani Quraidah. Jangan sembahyang ya Nabi siapapun kecuali kalian sudah sampai di perkampungan Bani Quraidah. Jangan sembahyang asar. La yusalliyanna al-asra ahadun illa fi diyari Bani Quraidah. Jangan ada nang sembahyang asar saya kongkon kecuali sudah sampai di perkampungan Bani Quraidah. Lakasi tulak. Jangan berlambat-lambat, ini Allah memerintah. Nah lalu tulakanlah. Tadi cuma nangaran bersiap-siap, ada nang lakas, ada nang lambat. Tadi jadi beberapa rombongan tulaknya nih. Pamulaan bener Sayyidina Ali tadi nang memegang bendera. Nabi sendiri tadi datang. Nah rombongan antah nang kedua, antah nang ketiga. Walhasil itu nang tulak itu lebih daripada 3.000. Nang mengapung bahkan orang-orang munafik nang asalnya keempat nang bebulik 4 juga tahu pang bahwa di perkampungan Bani Quraidah itu banyak enak harta rampasan perang amannya menang. Tahu pulang bahwa Bani Quraidah cuma 700. Nah, sudah nang cagar dapat duit banyak nang umpatan itu satu pelajaran juga pulang lah. Bila nang sudah ampah berkorban enak, kita tinggal sedikit saja lagi rapayan. Itu biasalah sudah. Ini pelajaran kesan kita apa supaya kita nih terus introspeksi diri kita nih aku neta umpat nang mana. Nang bila ampah bermakanan pendahuluan. Bila pindah bebasuh piringnya kayaknya pada dahulu bulik. Berarti sifat kayak itulah sudah sifat kita tuh, dan itulah derajat kita di sisi Allah. Sebujurannya permasalahannya tuh kayak itu. Bilanya ampah rugi tadi, ampah sakit bersimpan cari-cari alasan. Bilanya ampah pindah cagar nyaman ada harapan pak iyanya sauran. Itu kelakuan buan Abdullah bin Ubay bin Salul ngaran buan orang-orang munafik naudzubillah. Jadi saling banyak kan nong umpat dana lebih 3.000 orang nong umpat menyerang perkampungan Bani Quraidah. Pamulaan datang Sayyidina Ali beserta beberapa orang pasukan Sayyidina. Nang didengar oleh Sayyidina Ali ternyata mereka mencaci maki Rasulullah. Tahu Rasulullah menyerang. Lalu macam-macam kata-kata Yahudi nang kada nyaman didengar. Lalu Sayyidina Ali bebulik Sayyidina Ali, babaya bebulik satu mat tasampok lawan Rasulullah. Ujar Sayyidina Ali pian barenai di sini aja wahai Rasulullah. Kadangnya di sini. Maksudnya Sayyidina Ali supaya Nabi jangan mendengar perkataan Yahudi nang kada nyaman tadi. Ujar Nabi, kenapa wahai Ali, maka aku kada boleh berparak pas itu. Ikam menjaga supaya aku jangan mendengar pandiran Yahudi ikam mencela aku. Makanya Nabi tahu aja sudah. Wahai Ali, ujar Nabi, ketahuilah bilanya aku berparak pas itu inya ampihnya kada wani lagi mencela aku. Sunyi Sayyidina Ali. Jadi biarkanlah Nabi mendatangi, diparaki oleh Nabi. Sekalinya sudah parak Nabi napa? Itu nang pertama malah celaan daripada Nabi. Jadi Nabi itu orang yang hampir-hampir kada pernah mencela sesuatu seumur hidup. Pada waktu itulah Nabi mencela habis-habisan. Kata-kata kasar itu keluar di muntung Nabi sekali di hadapan Bani Quraidah. Itu karena menampakkan kemurkaan Allah terhadap Bani Quraidah. Ujar Nabi, wahai saudara-saudaranya anjing, saudara-saudaranya babi. Kenapa maka disambat oleh Nabi saudaranya ikhwatul qaradati wal khanazir, saudara-saudaranya bukan anjing. Al-qiradah itu warik wal khanazir dan babi, saudara-saudaranya warik, saudara-saudaranya babi. Karena
orang-orang Yahudi nang terdahulu itu ada nang dirubah oleh Allah menjadi warik dan menjadi babi. Jadi nang cuma orang-orang nang dirubah itu kada ada bisian keturunan, ini matian. Jadi nang ada ini kada boleh dipakai itu anaknya warik, anak babi kada boleh. Tetapi saudara-saudara itu kata-kata Rasulullah. Dan itu kata-kata kasar daripada Rasulullah untuk menunjukkan kemurkaan Allah. Ujar Nabi, sudahkah saatnya lah tiba laknat Allah, kehinaan daripada Allah turun kepada kalian. Nah, kata-kata Nabi itu pada asalnya sebelum Nabi datang, ini nang menyambati Nabi macam-macam. Sekali datang Nabi langsung dengan keras itu timbul ketakutan langsung di dalam hati mereka. Nah, lalu berucap, wahai Rasulullah, pian kada kai itu, ini kada kebiasaan pian kada mau berkata-kata kasar. Pian suka memaafkan, langsung aja mereka ketakutan lawan Nabi. Lalu jar Nabi, kamu sudah tahu aja kesalahan ikam berataan, tahu aja sudah. Jadi sekarang waktunya lah ikam menyerah. Tunduk napa nang aku putusakan. Dan menyeberataan tahunnya kita menyerah, ada lainnya mesti dibunuh aja lagi nah. Hukumannya ada. Lalu mereka menolak, lalu berataan masukkan ke dalam bentengnya, isian benteng aja seluruhnya Yahudi itu ada, mesti perkampungannya itu ada pagarnya nang betutup, pagar tinggi, pagar tabal kuat. Dan lalu masuklah, ditutuplah, dan lalu nyenaikan ke atas benteng, lalu dipanahnya lah, ditumbaknya lah pasukan Rasulullah. Lalu Nabi kita mundur sampai lagi panah dan tumbak. Dan lalu dikepunglah terus oleh Nabi nang sekelilingnya itu orangnya saling banyak kan, tadi sekitar 3.000 lebih. Jadi seluruh perkampungan Bani Quraidah dikepung oleh Nabi. Sampai kurang lebih 6 hari pemulaan, sekitar 6 hari kemudian itu mereka mengirim utusan minta supaya ada juru bicara lah daripada orang-orang Islam nang ada perjanjian damai lawan bubuhan Yahudi. Jadi di antara orang-orang Islam, artinya orang-orang suku-suku di Madinah, itu masing-masing itu ada nang bersekutu mengadakan perjanjian lawan suku-suku Yahudi. Jadi itu kebiasaan orang Bahari, kebiasaan orang zaman dahulu, antara satu suku dengan suku lain kadang-kadang ada mengadakan perjanjian. Nang dalam artian kalau misalnya kami diserang, kami oleh orang lain, tolong kita saling bantu-membantu. Nah, salah satu nang ada perjanjian itu tadi, satu suku di Madinah, itu pimpinannya lalu diizinkanlah oleh Nabi, hendak bertamu lawan bubuhan Yahudi tadi. Nah, lalunya bertakun kayak apa keadaan kami sebenarnya? Ya, ujar nang Abu Lubabah ngarannya. Ujar Abu Lubabah, lebih baik kita menyerah aja sudah, menyerah. Kada kawa melawan Nabi, siapa kan kawa melawan Rasulullah ini ditolongi oleh Allah Ta'ala, tentara-tentaranya luar biasa kuat, banyak benar pula. Lalu bertakun, amunnya kami menyerah, kenapa nang terjadi? Ujar Abu Lubabah, tanpa aku sadari ketika mereka bertakun, apa nang terjadi kepada kami, langsung tanganku itu kada sadar, langsung bergerak, tangan itu mengisyaratkan bahwa dibunuh. Artinya ikam, aku menganjurkan menyerah, tapi kenapa bilanya menyerah kami ini kayaknya kenapa terjadi? Ikam cagar dibunuh. Tanpa sadar aku berarti aku sudah membuka rahasia Rasulullah, karena memang Rasulullah tadi berniat hendak membunuh orang-orang Yahudi. Tetapi seharusnya ini kada boleh tahu orang Yahudi. Karena bilanya tahu cagar dibunuhnya kada mungkin menyerah. Bilanya kada menyerah berarti cagar bakal lahir. Bilanya cagar bakal lahir berarti kemungkinan ada gugur korban di kedua belah pihak. Nah, dan ini nang dijaga tadi. Jadi Nabi sebenarnya menghendaki supaya menyerah, tetapi menyerah dengan catatan tadi, kenapa nang terjadi terserah Nabi memutuskan, dan Nabi sudah bercita-cita keputusannya adalah seluruh laki-lakinya nang 700 itu dibunuh. Nah, lalu pada saat itulah tagasut, biasa kita tuh Abu Lubabah tuh tagasut memadahkan rahasia Rasulullah kepada orang-orang Yahudi ini. Lalu langsung langsung keluar daripada perkampungan, daripada benteng Bani Quraidah, dan kada menukui Rasulullah, tetapi bulik ke Madinah, langsung sampai masuk ke dalam masjid, lalu mengambil tali, minta ikat awaknya di tiang masjid.
Ikat awakku di masjid. Kenapa jurang? Aku sudah berkhianat kepada Allah dan kepada Rasulullah. Aku sudah tagasut menyampaikan rahasia Rasulullah kepada Bani Quraidah, sehingga ada kemungkinan ini terjadi peperangan. Bani Quraidah kada mau menyerah. Dan aku sebagai hukuman tubat kok aku hendak diikat di sini dan aku kada mau dilepas kecuali karena Rasulullah nang melepasakan atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah kisah Abu Lubabah ini nang membuka rahasia Rasulullah terhadap musuh Rasulullah. Nah, pemimpin Bani Quraidah sendiri nang bangaran Ka'ab ibnu As'ad akhirnya mengumpulkan tokoh-tokoh rapat, tokoh-tokoh Bani Quraidah. Kebetulan waktu itu lah nang membawai berkhianat nang bangaran Uyai bin Akhtab, tokoh daripada Bani Nadir nang sekarang berdiam di mana itu di Khaybar. Itu nang pamulaan membawai supaya berkhianat membatalkan perjanjian itu berada di situ. Jadi Uyai bin Akhtab itu kebetulan bermalam di situ di perkampungan Bani Quraidah karena ini memang berjanji kayak itu. Seandainya kayaknya Ikam ditinggalkan oleh Ahzab, aku tetap akan membela Ikam dan itu ditapatinya. Jadinya berenai di situ. Nah, jadi dua orang itulah tokoh utamanya tuh, Uyai bin Akhtab, kemudian kepala sukunya sama sekali Ka'ab ibnu As'ad, dan ada beberapa tokoh nang lain. Nah, lalu akhirnya mereka kebingungan kita nih bilanya menyerah kada dibunuh. Bilanya kada menyerah berperang, cagar matian juga. Adakah solusinya nih untuk keselamatan kita? Itu nang dicari. Lalu pahabisannya menyerahkan barataan lawan kepalanya tadi. Dan ini orang nang paling cerdas, nang bangaran Ka'ab ibnu As'ad, orang nang alim dan cerdas daripada orang Yahudi. Kayak apa menurut pendapat pian? Pimpinannya sama sekali menang ditakuni. Ujar pimpinannya, aku sudah mempertimbangkan dan aku memberikan 3 pilihan. Tolong pilih salah satu daripada 3 ini. Jangan ragu-ragu lagi, ambil keputusan nang mantap. Ayo kami hendak mendengar kenapa nang usulan daripada kepalanya sama sekali ini. Nang pertama, kita barataan sebujurannya sudah tahu bahwa Muhammad itu bujur. Agamanya bujur, ada di dalam kitab suci kita. Jadi pilihan yang pertama sudah kita menyerah aja dan kita barataan masuk Islam. Bila kita sudah masuk Islam, ini kada mungkin membunuh kita lagi. Selamatlah kita, selesailah kesalahan kita nang semalam akan diampuninya. Ujar orang Yahudi barataan nang ini kami kada hendak. Oh, itulah karasnya. Padahal barataan tahu tadi Nabi Muhammad bujur, agama Islam bujur. Cuma karas kepalanya amun bakalah kada hakun. Karena inya nang diharapkan oleh orang Yahudi sabuting aja bahwa Nabi terakhir itu adalah dari orang Yahudi sendiri, bukan dari orang Arab. Itu nang dikehendakinya. Cuma nya kada tahu ke atasnya bahwa Nabi kita itu di atasnya adalah zuriat daripada Nabi Ismail. Nabi Ismail itu berdua ading juga lawan Nabi Ishak, sama-sama anak Nabi Ibrahim. Kan cuma adiknya mengira ini musuh, ini orang Arab, ada kita orang Israel lebih mulia, padahal muka atasnya sama-sama aja, sama-sama kepada Nabi Ibrahim. Kan gitu, cuma itulah kada pandang sampai ke atas. Tak pandang ini kita orang Yahudi, orang Israel paling mulia di dunia, jadi ini orang Arab, orang nang jahiliyah, orang nang terbelakang, padahal kada kayak itu. Nah, disitulah tadi nang ditolak ini, padahal ini adalah pilihan nang terbaik. Pilihan nang kedua aja, apa pilihan kedua? Ujar anunya, ujar buahnya, ujar siapa tadi? Ka'ab. Kita bunuh bini-bini kita, anak-anak kita berataan. Jadi imba itu hanyar kita keluaran, kita bakalahi mati-matian. Jadi kita kada ada beban lagi. Seandainya kita kalah, kada mahatiakan lagi anak bini kita sudah matian aja. Amunnya kita menang, nyaman aja pulang kita mencari bini bahasa. Barataan menolak pulang. Umay kamu kapupurunan bini seorang, anak seorang dibunuh, kada hendak kamu. Sudah kada, aku usul bener aja ini. Nyamunnya masih bakalahi bini ada, anak ada, punya kita kalah karena bini kita diambil orang, anak kita dirampas orang, kayak apa kayaknya akibatnya. Nah, jadi baik kita bunuh dahulu supaya kita artinya berperang hatinya, kada ada nanti hadiahkan lagi, tinggal mati aja lagi atau menang. Hanya kada hakun juga.
Pilihan yang ketiga aja. Pilihan yang ketiga apa? Malam ini, malam Sabtu, jar telah. Itu hari rupanya hari Jumat, hari itu telah. Malam ini malam Sabtu. Malam Sabtu itu sudah kada boleh berperang bagi orang Yahudi. Dan malam Sabtu itu biasanya karena orang Yahudi kada mungkin menyerang. Maka orang Islam lengahnya istirahatnya santai, malam ini kada mungkin orang Yahudi berperang, jadi kita kawa istirahat. Kada perlu berjaga sakatat hari-hari atau malam-malam yang lain. Ini malam Sabtu, hari Sabtu orang Yahudi kada boleh. Dan kayak itulah kisah tadi itu orang Yahudi dahulu nang dirubah menjadi warik, dirubah jadi babi, itu orang nang mencari iwak biasanya pada hari Sabtu dilarang. Nah, jadi ujar-ujar Ka'ab tadi karena pada malam ini orang Islam lengah, kita serang aja, kita langgar kada apa-apa malam Sabtu. Walau kada boleh, cuma nang penting kita mencari pada malam ini orang lengah, kita serang. Ada harapan kita kawa menang karena Nabi Muhammad lawan pengikutnya kada bersiap-siap pada malam ini karena mengira kita kada mungkin menyerang. Jadi kita serang malam ini. Lalu ditolak ulang oleh sabarataan Yahudi. Kita tahu aja sudah bila kita nang melanggar hendak jadi warik kan, hendak jadi babi. Nah, jadi walhasil sudah kada ada lagi usul nang 3 macam berataan ditolak, ngalih juga ujar apa ngarannya Ka'ab. Sabarataan usul kok kada ada ikam tarima, penuh dengan ketakutan, penuh dengan pertimbangan, lalu kada pernah mantap hati mengambil satu jalan. Orang nang kayak itu kada pernah sukses di dalam hidup. Nah, jadi itu satu pelajaran juga pulang tuh salah satu sifat Yahudi tadi hingga bila kayak ini ada terus kalau bila nyanang kayak ini Bang, kalau menyerah ini Bang, kalau ada mau tuntung di dalam hidup bila itu kada pernah jadi orang sukses. Jadi memang perlu tadi 1, 2, 3 pertimbangan apa-apa, pilih yang terbaik. Kada ada pilihan tanpa risiko. Nah itu tolah, kada ada satu pilihan yang kada ada risiko, mesti ada risikonya tuh boleh jadi, tetapi pilihlah minimal yang paling sedikit resikonya atau paling besar kemungkinan keuntungannya. Jangan milih nang 3 tadi tah amannya orang akal sehat nang mana? Mesti pilihan nang pertama. Sudah kita masuk Islam aja, seandainya kita mati yo dibunuhnya, ya kita mati di dalam agama Islam, selesai aja resikonya itu tah. Kan cuma yang ngaran Yahudi tadi hatinya lemah buyang terus penuh dengan ketakutan. Walhasil gagal. Cuma di tengah-tengah peristiwa itu, ada beberapa peristiwa nang terjadi, seperti misalnya ada beberapa orang nang keluar malam-malam, misalnya keluar daripada benteng, lalu mendatangi Rasulullah, lalu mereka mengucap 2 kalimat syahadat di hadapan Nabi, lalu diampunilah oleh Nabi, dibebaskan oleh Nabi. Bahkan ada seseorang nang keluar pada malam hari. Lalu ditangkap oleh orang nang ronda. Muhammad ibnu Maslamah ngarannya nang ronda. Nah, itu ditugaskan oleh Nabi Muhammad ibnu Maslamah ini memang tugasnya nang terutama itu menjaga malam hari. Lawan pasukannya ada beberapa orang keliling menjaga. Lalu ada melihat seorang Yahudi keluar daripada rumahnya tadi, lalu ditangkap. Lalu dibawa ke hadapan Rasulullah. Nah, lalu ujar orang ini, wahai Rasulullah, ketika orang Yahudi itu diajak oleh Huyai bin Akhtab untuk berkhianat lawan pian, satu-satunya nang menolak itu adalah ulun. Mereka sepakat sudah untuk membatalkan perjanjian, nang menolak tuh ulun aja, cuma pandiran ulun kada didengar orang. Ujar Nabi, ikam bujur. Aku percaya. Nabi tahu bahwa ini kadu umpat tak masuk berkhianat, walaupun ini berada di tengah-tengah orang nang berkhianat, atau inya tetap bertahan kada hendak berkhianat, cuma inya kalah suara. Nah, lalu orang ini dimaafkan oleh Nabi. Ujar Nabi, ayo silahkan ikam keluar. Nah, lalu orang itu bebas. Pengapungan ini berlangsung kurang lebih 25 hari. Nah, dan memang sulit menembus bilanya ada nang beparak di panahnya, ditumbaknya. Sementara ini di dalam perkampungannya, di dalam bentengnya itu makanan cukup 1 tahun. Jadi ini berat mengapung orang Yahudi ini, berat pulangnya. Ini memang keduanya keluar, cuma kekuatan bentengnya itu luar biasa. Nah, ketika sudah sampai 25 hari,
Lalu Nabi mengajak rapat sahabat-sahabat Nabi. Kita ini sudah 25 hari mengapung nih belum berhasil aja lagi. Kayak apa? Lalu ujar Sayyidina Ali, kita baulah pasukan aja sudah, pasukan berani mati. Nah, lalu diulahlah nang pilihan-pilihan. Nang wani menyerang tapi tanpa mundur, antara dua aja lagi, mati atau kawa menembus bentengnya itu tadi. Lalu disiapakanlah oleh Nabi dengan pimpinan Sayyidina Ali, diantaranya berdua nang di muka lawan Sayyidina Zubair ibnul Awam. Ini tokoh-tokoh nang terkenal di segala peperangan, terutama perang nang Hanyar, nang di perang Ahzab. Dua orang inilah nang pertama membunuh siapa tadi? Sayyidina Ali membunuh Amr ibn Wud, ya Allah, ada ini membunuh Naufal bin Muawiyah. Dua ini di muka diiringi lawan beberapa orang nang ini berkuriak Allahu Akbar. Ujar Sayyidina Ali mau memandu, antara dua aja kita ini, ada lagi jalan, entah kita mati sebagaimana Sayyidina Hamzah meninggal di perang Uhud, atau kita kawa membuka lawang itu. Maka majulah pasukan Sayyidina Ali. Melihat pasukan Sayyidina Ali inilah tiba-tiba aja timbul ketakutan luar biasa di dalam hati seluruh orang yang ada di Bani Quraidah. Padahal belum lagi hanya bermula bergerak aja ini sudah ketakutan, karena memang Allah menolong Rasulullah dengan ketakutan juga. Lalu mereka berkuriak, kami menyerah, kami menyerah. Padahal menyerah sudah tahu aja juga, menyerah itu belum tahu apa yang terjadi, atau kemungkinan dibunuh tetap ada. Cuma tadi amunnya diserang oleh Sayyidina Ali nyata mati, amunnya menyerah kita kada perlu bakalahi, dan kalau ada harapan lagi selamat. Walaupun kemungkinan dibunuh ganal benar juga, cuma kayak itulah sudah, ini bila sudah ketakutan panik ngaranna tah kada dakawa berpikir lagi, ayo sudah kita angkat tangan aja menyerah. Maka menyerahlah tanpa syarat sebelum ada peperangan sama sekali. Hanyar melihat kesiapan pasukan Rasulullah aja menyerang. Lalu diikatlah barataan tangannya, dipasong barataan, diputusakan. Dapat di sebanyak 700 orang tadi, lalakiannya aja ada bibinian lawan kakanakan dibiarkan. Nah, pada saat itulah datang beberapa orang daripada suku Aus nang memohon syafaat lah, minta tolong lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, ini Bani Quraidah ini adalah sekutu kami. Kami mengadakan perjanjian damai mulai bahari bahwa kami akan saling tolong menolong. Bila kami diserang oleh musuh, maka Bani Quraidah akan menolong kami. Bani Quraidah diserang musuh mereka, kami akan membantu. Nah, jadi pada hari ini kami minta tolongi lepasakan, ampuni ini Bani Quraidah sebagaimana pian telah mengampuni Bani Qainuqa sekutunya daripada Khazraj. Jadi dahulu beberapa waktu nang lalu ketika Nabi kita menawan Bani Qainuqa, itu Abdullah bin Ubay bin Salul itu meminta lawan Nabi supaya diserahkan lawannya untuk dibebaskan, jangan dibunuh. Lalu diserahkan oleh Nabi, maka diselamatkanlah oleh Abdullah bin Ubay bin Salul bubuhan Bani Qainuqa. Lalu mereka diusir benar aja tanpa dibunuh. Ada nang ini tadi mereka meminta kayak itu juga, bubuhan Aus pulang nih minta lawan Nabi. Padahal kesalahannya berbeda. Kalau nang dahulu mungkin kita mengatakan aja sebagian lah, walaupun banyak nang kada ingat lagi kisah Qainuqa. Bani Qainuqa itu ada bisian pasar parak benar di muka masjid Nabi, cobalah baki lah, petatai baki, di situ ada pasar Bani Qainuqa. Lalu Nabi kita baulah juga pasar Islam berhadapan lawan Bani Qainuqa tadi. Nah, cuma karena Bani Qainuqa ini sudah terdahulu pasarnya ganal, itu bilanya urusan nukar emas bibinian mesti ke pasar Bani Qainuqa, karena di toko pasar orang Islam kada ada dijual toko emas lagi. Nah, itulah nang kisah ada bibinian menukar emas di situ, lalu disuruhnya buka tutup muhanya, lalu kada hakon, lalu dijaratnya tanpa sadar baju di belakang lawan jilbabnya, waktu berdiri tak buka aurat, lalu bakuriak bibinian. Ada orang Islam waktu itu sarik orang Islam lawan nang jahat tadi nang menanawakan bakalah lalu mati dibunuh Yahudi.
Nah, melihat Yahudi ini mati, lalu nang Yahudi nang lain menyerang digerumutinya nang orang Islam lalu dibunuh. Nah, lalu diminta oleh Nabi supaya diserahkan para pembunuh orang Islam ini supaya diadili ulang. Nah, lalu menolak Bani Qainuqa, lalu dikepung oleh Nabi sampai menyerah. Nah, waktu sudah menyerah itulah Abdullah bin Ubay bin Salul ini nang datang lawan Nabi minta supaya diserahkan lawannya karena ini adalah sekutu kami, lalu dijurung oleh Nabi. Lalu kada dibunuh, tapi diusir ya nang ke Khaybar, Tulakan dan ke tempat lain-lain. Nah, ada nang ini pun kayak itu juga, cuma bedanya ini kan masalah pembunuhan Saikong aja, permasalahannya ada ini pengkhianatan besar di saat-saat genting. Jadi kesalahan Bani Quraidah itu kada kawa dibanding lawan kesalahan Bani Qainuqa. Dan Bani Qainuqa itu cuma kada mau menyerahkan para pembunuh, beberapa orang yang membunuh orang Islam kada akan diserahkan untuk diadili. Adapun ini seluruhnya berkhianat kecuali Saikong tadi yang sudah dilepas oleh Nabi. Jadi berat bagi Nabi ini untuk memaafakan menyerahkan lainnya. Tetapi karena mereka meminta, ujarnya pian sudah semalam buhan Khazraj meminta, pian beriakan ini kami pulang dari suku Aus meminta sama-sama Ansar. Lalu ujar Nabi kayak itu aja nah. Bagaimana kalau aku menyerahkan kepada salah satu daripada kalian? Ihnya kayak nang memutus apa nang seharusnya terjadi kepada 700 tawanan. Siapa ujar bubuhan bubuhan Aus sudah. Aku menyerahkan keputusannya kepada Sa'ad ibnu Mu'adz. Setuju ujar barataan mendengar ngaran Sa'ad ibnu Mu'adz ini karena orang paling disegani dari suku Aus. Nang Sa'ad ibnu Mu'adz ini saat ini sedang luka dirawat di kemah di muka masjid Nabi. Nah, luka tadi karena panah atau karena tumbak waktu di Khandaq. Nang darahnya itu asalnya kada mau berhenti. Keluar darah coba dicabut, panahnya itu dorohnya moncurat. Itu sampai terakhir tuh Nabi kita sendiri nang ma'anwakan besinya, besi itu terakhir nang dipanasakan lalu ditempelkan ke luka. Itu penghabisan ubat, bila sudah kada kawal lagi ubat segala macam ubat tuh itu besi panas itulah kain ngaranna. Itu sampai ditempelkan Nabi karena banyak dilapas Nabi bergerak sedikit pecah pulang keluar pulang sampai 3 kali. Sampai 3 kali ada jalan lagi gitu nah. Sampai akhirnya saat Ibnu Mu'adz ini berucap, ya Allah, apabila masih ada peperangan antara orang Islam lawan Quraisy, izinkanlah ulun untuk tetap hidup. Ulun hendak terus membela Nabi bakalahi lawan orang Quraisy. Tetapi kalau kada ada lagi peperangan lawan orang Quraisy, biar aja ulun siap aja sudah mati syahid. Tetapi jangan dibiarkan dahulu ulun mati kecuali selesai sudah ulun mau urus antara kami lawan Bani Quraidah. Itu permintaannya nih waktu luka tadi. Pada waktu betuntung berucap dua itu langsung taduh seorangnya darah kada keluar lagi. Itu kisahnya tak. Lalu cuma tetap dirawat, diulahkan kemah khusus di parak masjid Nabi, lalu dirawat di situ. Nah, ada seseorang perawat tadi ngarannya Rufaidah, ini nang ditugaskan oleh Nabi merawat nang luka-luka tadi. Nah, ketika sudah sepakat tadi barataan orang Yahudi sepakat, Aus sepakat juga bahwa nang memutus adalah Sa'ad ibnu Mu'adz, maka dimintalah oleh Nabi, ambil jar Nabi, bawa ke sini Sa'ad ibnu Mu'adz. Dan kata kalau ditanduk, tanduannya diantak pulang di atas keledai. Nah, lalu dirabahkan di situ, lalu diambil, dibawa ke tempat Bani Quraidah tadi lumayan jauh, mulai di masjid Nabi itu dibawa. Nah, di tengah jalan. Di tengah jalan ini bubuhan Aus itu nang mendatangi lawan Sa'ad ini memandiri, wahai Sa'ad, ikam sudah diserahkan Nabi ini kayaknya memutusakan. Ikamlah bisa-bisa memutusakan supaya ini Yahudi nang ini kawan kita, ini sudah saling tolong menolong lawan kita, jangan sampai kayaknya merugiakan kita. Masing-masing mau uyuni jika kita merayu lawan Sa'ad ini supaya berbuat baik lawan Yahudi Bani Quraidah. Lalu pada saat itulah Sa'ad berucap, sekarang
bagi Sa'ad, waktunya bagi Sa'ad untuk memutuskan dengan satu keputusan nang kada dipengaruhi oleh siapapun dan inya kada takutan dicela oleh orang nang mencela. Aku hendak memutuskan sesuai lawan hatiku seorang. Aku kada hendak dipengaruhi oleh siapapun dan aku kada peduli. Nang penting aku hendak mencari ridho Allah. Itu kurang lebih maksudnya tuh. Pada saat itu tadi diamlah barataan orang-orang nang memandiri sidin tadi kada wani lagi bapak. Nah, lalu sampai akhirnya di parak Rasulullah di situ tak kumpul. Aus ada, Khazraj ada, kemudian ada Muhajirin, kemudian ada Rasulullah. Lalu dipadahkan oleh Nabi, wahai Sa'ad, sekarang kami sudah sepakat bahwa ikamlah nang memutus apa nang seharusnya dilakukan terhadap Yahudi Bani Quraidah. Ujar Sa'ad, bujurankah kayak itu, wahai Aus, sepakatkah ikan menerimakah apapun yang aku putuskan? Ya, ujar Aus. Wahai Khazraj, sepakatkah berataan apa yang aku putuskan? Sepakat. Wahai Muhajirin, sepakatkah berataan apa yang aku putuskan? Sepakat. Nang di sebelah sini bang, ya kayak itu aja. Maksudnya Rasulullah kadang-kadang menyambut ngaran Nabi. Iya, aja Nabi kami sepakat juga. Nah lalu ujar Sa'ad. Yahudinya jauh, tapi nya 700 orang nih diikat jauh kada mendengar. Napa keputusan Sa'ad tuh kada tahu. Bukan Islam aja nang mendengar. Ujar Sa'ad, keputusanku adalah seluruh laki-laki 700 orang itu dibunuh. An lain benar keputusannya lawan Abdullah bin Ubay bin Salul dahulu itu dimerdekakan, dilepas. Ada ini karena memang penjahat, perang menang luar biasa jahatnya, pantas untuk dibunuh dan ini jadi pelajaran. Bahwa orang Islam itu kada kawa sakahendak. Mereka keras di dalam melaksanakan hukum Allah. Kemudian laki-laki perempuan dan anak-anaknya jadi ditawan. Kemudian hartanya itu menjadi harta rampasan perang. Nah, 3 itulah keputusan daripada Sa'ad ibnu Ubadah, Sa'ad ibnu Mu'adz. Lalu dibawa buliklah pulang ke kemah untuk dirawat. Nang beberapa hari kemudian kayaknya meninggal Sa'ad ibnu Mu'adz. Jadi total korban 6 orang jadinya lawan Sa'ad. Nang meninggal di peperangan Khandaq. Sesudah diputuskan kayak itu, sepakatlah berataan, lalu ditabuk oleh Nabi, disuruh tabuk lubang, gesan menguburakan nang kaina 700 Yahudi ini. Jadi itu paling banyak di dalam sejarah Islam, orang kafir terbunuh itu adalah peperangan Bani Quraidah. Karena nang lain kada pernah sebanyak itu. Coba kita lihat misalnya perang Badar 70 orang, ya kalau lah. Kalau perang Uhud bang sekitar 27 orang korban daripada orang Islam, dari orang kafir 70 dari orang Islam. Kata itu aja. Perang Khandaq nang terbesar ini aja berapa tadi? 5-6 orang daripada orang Islam, kemudian 3 orang daripada orang kafir, jumlahnya 8 aja. Nang bebanyakannya Bani Quraidah ini terbunuh sebanyak 700 orang. Itu nang paling banyak. Lalu dipanggil 10 kisahnya di Kiau 10 dibawa, cuma didindingi, jadi kada melihat nang sisanya, kada melihat dipanggal gulunya, ditimbai ke dalam ruang sampai habis 700. Itu keputusan pengaruhnya dari nah ketika saat ini memutuskan itu tadi Nabi kita langsung berucap, ujar Nabi, Allahu Akbar, wahai Sa'ad, keputusan kami itu persis dengan keputusan Allah nang sudah diturunkan dari 7 lapis langit. Artinya Allah memutuskan kayak itu, ikam memutuskan pas putusan kami itu dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu. Jadi artinya memang secara zahir tadi Sa'ad nang memutuskan, tapi sebenarnya memang Allah nang menentukan Yahudi nang 700 itu dibunuh. Panggil 10, panggal gulunya Kiau pulang 10. Jadi nang sini bingung sebahagiannya Yahudi ini banyak ada pintar juga. Jadi ujar Yahudi, apa yuk kira-kira aja kita nih di Kiau 10 aja. Jadi ujar nang pimpinannya tadi siapa ngarannya Ka'ab ibnu Asad, dasar Yahudi bungulnya kayaknya. Coba lihat tiba di Kiau 10 kayaknya dibawa ke higa dinding situ, nah itu kada ada bebulik lagi di Kiau pulang 10, nyata benar sudah dibunuh. Kada perlu bertakun lagi nah kayak itu. Cuma ada beberapa orang di dalam peristiwa itu nang diselamatkan. Jadi ada salah seorang laki-laki namanya Zubair, dari Yahudi juga, Zubair ibnu Bapak.
Ketika itu dibawa, ada seseorang daripada orang Islam nang memaraki lawan Rasulullah, wahai Rasulullah, bolehlah ulun hendak minta izin memberi syafaat lawan salah seorang, ada apa jar Nabi. Nah orang itu nah Zubair ngaranna Ibnu Battah, itu bahari memerdekakan ulun. Jadi amun nyapian izin akan ulun hendak membalas. Ulun merdeka akan juga inya pulang bahari ulun budak, nah, lalu dimerdekakannya. Jadi sekarang inya hendak dibunuh, amunnya pian izin akan serahkan lawan ulun merdeka akan untuk bayar membalas budi. Ayo jan Nabi itu kesan ikam, lalu diambilnya lah orang itu, wahai Zubair, ikam pinandu lawan aku pinandu aja Zubair naik ikam bahari kau bebasakan budak kok. Nah aku hendak membalas, aku sudah dapat izin daripada Rasulullah untuk memerdekakan ikam selamat kada dipanggal orang. Ayo ikam hendak pulang. Ujar nanya kayak apa bini kolon anak kok nang kada ada kisah itu aku kada hendak bebas amun kada ada bini kada ada beranak bangali-ngali hidup. Ujar nanya babulik ulang nang ini tadi lawan Nabi wahai Rasulullah, inya kada hakun dilapasakan kada lawan bininya lawan anaknya. Aja Nabi cari iakan bininya lawan anaknya, jurung lawan inya, cari iakan bininya anaknya. Begitu pada pulang, mana hartaku jah amun aku babini beranak kada ada harta. Babulik pulang. Ini lawan Nabi, wahai Nabi, jadinya hendak hartanya juga. Ajar Nabi cariakan jurung hartanya. Nabi kayak itu tuh kada ada cari wit kana kada ada Nabi kita. Lalu jurunglah hartanya. Nah imbas sudah dijurung hartanya, ini hendak tulak lalu nya kagenangan lawan kawan-kawannya. Kayak apa ajanya habar pimpinan kami Ka'ab Ibnu As'ad. Ujar nah ini Ka'ab Ibnu As'ad itu kada ada alasan diampuni, nya Pak mesti dibunuh. Kemudian ada pulang kawanku tokoh nang aku kagumi ngarannya Huyai bin Akhtab, salah satu pemimpin di bekas pemimpin Bani Nadir. Nang sekarang menjadi pemimpin di Khaybar kayak apa? Itu dibunuh juga. Kemudian ditakuninya lagi beberapa orang nang lain tokoh-tokoh kakawanan si anu pun apa dibunuh juga, si anu pun dibunuh juga. Namun kayak itu aja aku baik buat kumpul kakawanan aja, aku saurangan selamat kada hendak aku hendak beimbai lawan kakawananku masuk surga. Maka dibunuhlah orang itu. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dasar celaka orang itu beimbai kekawanannya masuk neraka jahanam kekal selama-lamanya. Nah itu perkataan Sayyidina Abu Bakar itulah nang membantah pendapat Yahudi tadi bahwa mereka itu karena ahlul kitab, karena agamanya agama nang benar, agama Nabi Musa, bilanya mati mereka mati syahid masuk surga, itu kada bujur. Jadi nang bujur adalah pendapat Sayyidina Abu Bakar Siddiq, mereka itu memang ahlul kitab tetapi ingkar kafir kepada Nabi, melawan agama Islam, agama nang bujur, maka mereka itu termasuk orang nang kafir, matinya karena di dalam neraka kekal selama-lamanya. Jadi kalau dikira bilanya bubuhan ahlul kitab juga karena masuk surga juga, kada. Ajakannya masih bujur kayak baharinya umpat masuk agama Islam, berjuang bersama Nabi, amun memusuhi orang Islam, memusuhi Nabi, ini berarti sudah kada sesuai lagi lawan agamanya nang dahulu, kada sesuai lagi lawan Nabi Musa nang mana Yahudi, kada sesuai lagi lawan Taurat nang dibawanya, kada ada harapan masuk surga lagi. Ujar Sayyidina Abu Bakar, ke neraka jahanam kekal selama-lamanya. Dan itu nang bujur, Nabi berdiam aja, Nabi kada mengomentari, berarti Nabi menyetujui aja perkataan Sayyidina Abu Bakar itu. Nah habislah Yahudi. Ada lagi dengan habisnya pengarannya Bani Quraidah, maka habislah seluruh Yahudi yang ada di Madinah. Nah dimulai dengan Bani Qainuqa diusir, kemudian Bani Nadir diusir, dan terakhir Bani Quraidah dibunuh. Jadi kalau Bani Quraidah itu kada diusir tetapi dibunuh, kemudian perempuan-perempuannya dan anak-anaknya itu dibagi menjadi budak. Nabi kita sendiri mendapatkan seorang perempuan nang bangaran Raihanah. Jadi Raihanah itu adalah tawanan daripada Bani Quraidah. Nah Raihanah ini ditawari oleh Nabi untuk masuk Islam. Bahkan akhirnya kada hakon. Lalu kayak itu aja jar Nabi, ikam masuk Islam mengucap 2 kalimat syahadat, kayaknya ikam aku kawini. Lalu tetap menolak. Dan disitulah nang menyebabkan Rasulullah kada senang dengan perempuan itu. Jadi Nabi kada tapi hendak meniat, kada tapi hendak, jadi jakanya bertugas tuh disuruh Nabi tugas nang kada taparak lawan Nabi. Nah, walaupun pada suatu hari ada seseorang datang
Aba jalan nah ujar Nabi siapa nang datang nah sekali mbak anu ulun memadahkan wahai Rasulullah ternyata Rayhana sekarang sudah mengucap 2 kalimat syahadat ujar Nabi alhamdulillah. Jadi akhirnya maksudnya Rayhana itu kada langsung masuk Islam kecuali sesudah lawas bergaul dengan orang Islam hanyar akhirnya kawa terpengaruh hatinya melihat kebenaran Islam. Balain kena lawan Sofiyah itu nang diulah Nabi jadi bini itu anak Huyai bin Akhtab sebelumnya ketika kena penaklukan Khaybar itu langsung beritawarin Nabi mengucap 2 kalimat syahadat langsung mengucap 2 kalimat syahadat lalu takunan Nabi kan apa kamarnya biasanya Yahudi ngalih benar nyerah hakun baca 2 kalimat syahadat kenapa maka ikam hakun karena ulun ujar Siti Sofiyah mulai lagi halus sudah tahu pian bujur karena abah ulun bahari nang menyampuk pian di Kuba atau abah tuh 4 lalu paman ulun betakon kayak apa menurut ikam bujur kada iya 100% iya itu Nabi bujur kayak apa kita umpat masuk Islam kada kita perangi itu jadi ulun tahu waktu itu abah nang salah dan kemudian malam tadi ulun mimpi ada bulan lawan bintang lawan matahari itu jatuh ke pangkuan ulun dan ulun tahu ini cagar balaki Nabi kayak itulah. Nah itu kalau kisah Siti Sofiyah itu langsung masuk Islam jadi bini Nabi. Adapun Rayhana itu ada 2 riwayat. Ada qaul dhaif itu memadam bahwa Rayhana itu menjadi salah satu daripada bini Nabi juga akhirnya tetapi ada yang menyebutkan itu kada tetapi tetap menjadi budak benar aja sampai meninggalnya. Wallahu a'lam. Nah itulah kita berakhirlah sudah peperangan Bani Quraisyah. Tetapi bukan berarti selesai. Tugas masih banyak lagi berikutnya nang akan datang itu seluruh orang-orang nang bergabung di Ahzab nang memerangi Nabi itu akan dibalas. Jadi ini bangkit Islam kuat sudah karena satu persatu suku-suku nang 4 bergabung di Ahzab itu berhak untuk dihukum oleh orang Islam karena sudah melawan orang Islam. Inilah kayaknya ternyata amunnya sudah satu persatu didatangi satu persatu barataan kada danang waninya. Jadi bahasa kitanya amunnya sudah bergabung makaruyok penyarwane imbanya satu-satu barataan bukahan. Nah itulah nang terjadi kayaknya nang akan datang diperintah oleh Nabi pasukan-pasukan mendatangi. Nah ini ada pengumuman lah sebelum penutup. Pertama ini